Manusia yang paling cepat terpengaruh oleh sanjungan makhluk. Nyan na keunikmatan nafsu tersendiri di saat disanjung. Ha, teupleuh urat-urat ulée ateueh. Nyoe ureuëng pungo sang nyoe isanjung rab-rab puléh pungo. Meunan lah mangat até. Soe nyang sanjung nyan? Makhluk. Tetapi meunyoe taturi siapa itu makhluk, tanyoe hana tertarik lé ngon sanjungan nyan. Gadôh tertarik. Sehingga geutanyoe, "Kun zahidan fi sanaihim wa madhihim wa ta'zimihim alladzi la faidata tahta." Mestinya kamu itu zuhud, ndak tertarik sekalipun. Sedikit pun tidak tertarik dalam pujian makhluk, ha, dan sanjungan makhluk yang tiada faedah. Meunyoe tanyoe tasadari, pujian makhluk nyan hana faedah. Ha. Sanjungan makhluk, meunyoe biet-biet taseumiki, hana faedah. Ha. Hana manfaat. Tapi beuhabéh taseumiki. Sehingga watée tateupeue hana faedah, "Fala turid bi ta'atika syai'an min zalika." Jangan sekali-kali berkehendak mencari pujian dengan taat. Bék na rasa tertarik kepada pujian-pujian dan sanjungan makhluk di dalam tanyoe talakukan buet taat kepada Allah. Bersihkan, sedikit pun bék na.